Nyob zoo txog rau peb tsoom Hmoob txhua tus, tsis hais cov hluas me nyuam yaus cov laus los tias cov nrig pas los kuj tau ib yam nkaus yom. Yog tias koj yog ib tug neeg kov xov tooj los yog tias kov internet, koj tuaj yeem nrhiav nyiaj nyob rau koj lub xov tooj tau na. Peb tsis txhob los tuaj tua game lawm, hnub no kuv los qhia txog vib thi nrhiav nyiaj nyob rau xov tooj rau peb txhua txhua leej txhua tus. Peb tuaj yeem siv tau hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj tau nyiaj, thaum tau nyiaj peb mus nqa qhov twg, peb coj los siv li cas, peb yuav mus nqa li cas tau tag nrho na. Nws tsis nyuaj li tab sis mas yuav tsum tau kawm na. Txhua yam nws tsis nyuaj lawm, ua tau yus ua tau ib yam nkaus tab sis yuav tsum tau kawm na. Zoo ib yam nkaus nej tua game los yog tias nej kov xov tooj WhatsApp, Facebook ib yam nkaus. Thaum ub nej yeej tsis txawj kov li na yom, pom lawv kov xwb nej yeej tsis txawj kov tab sis zaum no nej kuj txawj kov thiab yom. Nws zoo li ntawd xwb, yog tias yus nyiam tiag ua tiag tau tiag. Yog nej caum kuv Xyooj Channel yom, ib ob peb Hmoob, ib ob peb Hmoob nyob rau tom YouTube, kuv nyuam qhuav pib ua tshiab yom, rau qhov tias kuv ua nyob rau Thaib na, Nplog, ua video Thaib video Nplog, mas muaj peb Hmoob nyiam nyiam mus saib yom, mas lawv comment rau kuv tias koj puas yog Hmoob, rau qhov tias kuv tus email mas ua npe Hmoob yom, kuv tus email ua npe Hmoob ces tej thaum lawv kuj saib pom lawv tias koj puas yog Hmoob. Hais lus Hmoob xwb peb thiaj nkag siab yom, hais lus Hmoob peb thiaj nkag siab los yog tias peb cov Hmoob thiaj tsis mus tua tua game yuav xyaum txawv li neeg txawv teb chaws thiab los yog neeg txawv hais thiab thiaj tau hloov thiab los ces yog li hnub no kuv thiaj los tsim ib tug YouTube Hmoob qhia txog kev nrhiav nyiaj online rau qhov tias kuv nrhiav los ntev lawm na. Tab sis mas ib txhia kuj paub txog kuv, ib txhia kuj tsis paub txog kuv, feem coob mas tsis tshua pom ntsej muag ces lawv kuj tsis paub txog tias kuv yog leej twg thiab tab sis mas kuv kuj ua YouTube ntau ntau tus los lawm thiab na.